Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 16 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 22 te leh 27 hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ oˇ kaˬ lo shiˍ tawˆ e leh, Suˇraˆ tehꞈ k'oˆ ve heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui shehˆ nyi hk'a gaˬ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ leh, iˉ kaˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui Maˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo cawˬ ve iˉ kaˆ lehˬ hk'aˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui dawˬ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Maˍraˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ Moˉseˍ htaꞈ hk'aˇ maˍ piˇ leh, Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a dawˬ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo htu keu leh, iˉ kaˆ oˇ ve k'awꞈ mehˍ la ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ gu na laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui Eˍlenˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ 12 maˬ cawˬ leh, tcuhˉ peu cehˬ 70 cehˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ hui oˇ kaˬ lo jehˇ taˍ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ ponˬ peuˬ k'o, sha kuiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo loꞈ la ve hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, chaw mawˇ ve maˇ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon chehˇ a cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon yuˬ law k'o, hk'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˇ ve hk'e le ve maˇ hpuˇ gaˇ ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ leh, chaw maˇ la ve yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ piˇ ve fawˉ mehˍ piˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui awˬ pon hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ponˬ tawˆ e ve teˇ shawˉ, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ yawˇ hui g'a k'awꞈ g'a k'ai ve pa taw, hk'aˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a hpuˇ taˉ ve hk'e le mehˬ jaˇ ve hpu shi hk'a biˇ kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ yuˬ k'ai leh tawˆ e ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aˇ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ tawˆ e tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ ha lehˬ jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui heh puiˉ hk'aw lo shehˆ nyi k'awꞈ te toˇ ve ceˇ. Iˉ kaˆ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, iˉ kaˆ oˇ ve chi k'awꞈ hk'aˇ jaˇ leh dawˬ maˇ gaˬ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'aˇ maˍ piˇ ve. Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ na nyi leh suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htu keu tcuh leh iˉ kaˆ k'awꞈ mehˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve htaꞈ ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˍliˍ tehꞈ k'oˆ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ 12 maˬ tawˆ leh tcuhˉ peuˬ cehˬ 70 cehˬ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve kaꞈ, hk'aˇ ve chaw ve, hk'aˇ ve chaw ve, hpehꞈ a hpehꞈ chawˇ ve te leh hpehꞈ sha ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpuˇ tcuh ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu te piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to k'o hk'aˇ ve chaw ve tcuhˉ ve hpeh ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a hawehˬ g'a caˇ piˇ htaˇ awˬ to chehˇ sha puiˉ ve hk'e le, G'uiˬsha ve chaw kaꞈ le maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ ve, hpehꞈ sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'e te hpuˇ tcuh ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma co ha G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leuˉ leh uiˍ la heh la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ kuiˬ htaꞈ ponˬ peuˬ k'o, sha kuiˬ htaꞈ gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui g'a hpuˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'o, Maˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ shehˆ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shehˆ nyi hk'a gaˬ iˉ kaˆ maˇ mawˬ ve, k'awꞈ mawˬ htaˇ k'awꞈ hk'anˇ jaˇ ve, hk'anˇ leh dawˬ maˇ gaˬ ve pa taw, hk'anˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ chi haˍ kuiˬ g'a hpuˇ a k'o, hk'anˇ ve tiˉ te ve, ngehˆ ve tiˉ te ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, hk'anˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve, hk'anˇ ve leh tawˇ shaˍ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw, hk'anˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve luˬ ve shoˇ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ g'a hk'aˇ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, haˍ kuiˬ g'a mawˬ laˇ k'o, Moˉseˍ chi aˬ htoꞈ ma te le. Maˇ ca dawˇ nyi te guiˇ chehˇ aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha teˇ pawˆ teˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ g'a mawˬ law teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha kaꞈ hk'aˬ hk'e te k'o ponˬ k'ai tuˬ ve teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ k'oˆ maˍ piˇ ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ tawˍ ve g'a mawˬ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ juˇ fuiˍ taˍ te leh che peuˬ-a k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ lo gaˬ htaˇ nawˬ juˇ fuiˍ taˍ oˇ ve yoˬ leh haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ piˇ-a le. Vuiˬ teˇ hpaˍ tawˆ leh chaw suh chehˇ ve htaˇ, kuiˇ vuiˬ teˇ maˬ te leh choˆ-a leh oˇ ve cheˇ nyi tcuh k'oˆ gaˇ ve awˬ haˍ kuiˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ taˇ dawˇ te chehˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu hto piˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a lawˬ lawˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ shiˍ taˍ ve awˬ lawn teˇ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a hpuˇ ve, kanˉ awˬ lawn laˇ, hpu shi awˬ lawn laˇ, yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ lo laˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le naˬ ve gawˬ ve laˇ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve mehˆ, G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ hto piˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve yaꞈ k'aw beˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o, awˬ hk'aw ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ maˍ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ htu keu k'oˆ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aˇ ve aꞈ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htu keu leh mehˬ la tuˬ ve awˬ ca dawˇ nyi-a k'o, awˬ lawn maˇ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ-a laˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le te tuˬ chi loˍ ve law. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ htu keu piˇ-a htaˇ, iˉ kaˆ chi mehˬ la leh chaw yaˇ dawˬ g'a ve yoˬ ceˇ. Suhˆ cehˬ pa taw mehˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw iˉ kaˆ mehˬ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui chi awˬ teˇ nyi teˇ caw caw, suhˍ nyi gaˬ k'o suhˍ caw caw k'oˆ ve, behˬ heh ma meuˇ leh kuˬ heuˉ-a laˇ ve paˆ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve Yawˇshuˆ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ tuˍ keu piˇ-a daꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve. Nyi ma chi awˬ dawˇ nyi k'o, iˉ kaˆ hehˉ ve ceh k'o daꞈ la tuˬ maˇ heˆ naˉ, yawˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ teˇ pawˆ tuˍ keu piˇ-a htaˇ, yawˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ nehˉ mehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Miˇdiˍyaˍ hto htaꞈ ca bawˆ-e ve chaw 30,000 nyiˇ g'aˇ laˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ jaˇ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ 300 g'aˇ, 300 g'aˇ kaꞈ 100 g'aˇ k'o teˇ moˍ te leh shehˆ hpawˇ lo k'ai tcuh leh ca bawˆ-e ve teˇ htaˇ, Giˇdoˍ kaꞈ Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ maˍ bawˆ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yoˇshaˍhpaˆ kaꞈ Eˇdonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmonˍ chaw hui laˬ leh ca hoˉ bawˆ la ve aꞈ, G'uiˬsha hkawˇ na leh k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh k'ai htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hui bawˆ daꞈ leh suh-e ve htaꞈ pa taw maꞈ bawˆ g'aˇ leh yawˇ mawˇ jeˬ ceh ca g'awˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ piˇ-a htaˇ, ngaˇ teˇ hpaˍ chi haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve aˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh g'aꞈ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ tawˆ la tuˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hawˍ ve maˇ hawˍ ve taˇ dawˇ nyi chehˇ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o chi hk'e te tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve law tehꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ teˇ k'o, nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ a na yuˬ k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve naˬ beuˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ hpuˇ tcuh laˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh ka tiꞈ te ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ na yuˬ chehˇ k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui g'a hpuˇ taˍ ve naˬ beuˬ 10 ceuˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ hpuˇ tcuh laˇ. G'uiˬsha hk'a lehˬ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o lehˬ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ k'awˆ k'awˆ-e te na yuˬ g'a ve chaw yoˬ law k'o k'o lehˬ, ngaˬ hui geh lo lehˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la maˇ hpehꞈ, maˇ gaˬ la g'a tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ kaˬ lo maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na yuˬ ve maˇ cawˬ ve pa taw g'a gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ k'o mehˬ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve, Suˇraꞈ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo hk'aˇ jaˇ ve iˉ kaˆ chi ve htaꞈ yawˇ hui g'a dawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ ponˬ chiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˍliˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la ve, Eˍliˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ 12 maˬ tawˆ chehˇ ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ tcuhˉ pui cehˬ kaꞈ 70 cehˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, biˇ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ ve, toꞈ hkanˍ kuiˬ haˍ g'awˇ kuiˬ hk'aˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ pawˆ ha lehˬ kuiˬ sha kuiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'e yoˬ, mvuhˇ mvuhˇ nehˬ nehˬ mvuhˇ mvuhˇ nehˬ nehˬ G'uiˬsha te piˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ k'uˉ tiˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ vawˆ ciˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ tuˬ te piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ ve chaw ve teˇ pawˆ teˇ pawˆ piˇ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve g'a hpuˇ k'o ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chaw g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ g'a hpuˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ caˇ laˇ ve, hawˇ caˇ laˇ ve, shu ceˬ g'a te ve, shu hk'ehˇ laˇ ve htawnˍ hk'aw g'a loꞈ-e ve chaw hk'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ ponˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ g'a le k'o, jawˇmawˇ ve hawˉ lo ve jawˇmawˇ g'aˇ va g'a ve chaw jawˇmawˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, nawˇ meꞈ mawˇ baˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve, meuꞈ ve kaˆ ve pa taw hpaw-e ve, awˬ hpawˇ suh ve, yaˇ suh ve, mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, mawˇ jeˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ce pa taw, ngaˬ nawˇ meꞈ taˇ k'oˆ, ngaˬ Maˍraˆ tehꞈ k'oˆ, ngaˬ hk'aˇ jaˇ ve g'a hpuˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh laˬ ve yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma Ruˇhtaˆ htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te piˇ le. Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ leh, Awˇbehˆ htaꞈ paw la tcuh la ve, Awˇbehˆ geh Yeˍsehˇ, Yeˍsehˇ geh lo Daˍviˆ paw la ve, Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ ve, Daˍviˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve. K'o G'uiˬsha chaw maˇ daꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ peuˬ k'o, daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve law. Haiˬ ve htaꞈ hpuˇ tcuh peuˬ k'o, daꞈ ve htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve law. Hk'aˇ ve htaꞈ hpuˇ tcuh peuˬ k'o, mehˬ ve htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ g'a hk'anˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ maˬ hpuˇ tcuh k'o, teˇ maˬ hpuˇ tcuh laˇ ve, g'a hpuˇ ve hk'a peuˬ lehˬ ngaˬ hui uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jeˬ meuꞈ hk'oˆ teˇ maˬ htaꞈ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lawˬ keu ve aˬ miˍ chiˆ piˇ ve k'oˆ chaw, yawˇ heh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Sho teˇ maˬ htaꞈ ca liˇ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ yawˬ k'oˍ hk'aw keu leh g'awˬ leh aˬ miˍ chiˆ piˇ ve k'oˆ ve dawˆ piˇ ve k'oˆ chaw, yehˇ g'a ve mawˇ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ leuˉ leh shiˍ la tuˬ G'uiˬsha lehˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, chehˇ sha ve naˬ gawˬ ve, ha lehˬ ve dawˇ haˍ ve, teˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'e te hpuˇ tcuh laˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ g'a hpuˇ ve hk'a peuˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh heh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve haˉ loꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ haˍ kuiˬ teˇ pawˆ hpuˇ tcuh leh ha lehˬ ve teˇ pawˆ hpuˇ tcuh ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha maˇ hpuˇ tcuh. Chi ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va puiˉ tuˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ kaꞈ maˇ hk'aˇ leh yonˍ yeˬ ve nyi ma cawˬ la tuˬ maˍ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le hk'aw hk'aˇ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha te laˇ ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ law yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ tuˬ gu chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, teˇ nyi ma yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ ngaˬ hui hkui piˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu na laˇ ve hk'e, nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ, awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ tcuh laˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o g'a zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve dawˇ haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ te tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.